Жанбота Алдабергенова мне дайын. Я қазір көрейік. 5-3 нөмірдегі спортшы Жанбота орташа транзитпен секіреді. Екеуін тамаша орындады және жарайсың Жанбота, барлық ойдағыдай. Да, и у Жанботы гораздо выше коэффициент сложности, чем у Эммы Вайса. У немки 2,600, а у Жанботы 3,150. Довольно чисто выполнилось. Сейчас выйдет на первое место казахстанка. Сөз я бірінші орынға шығады. Мне бұл жерде екі рет өте тамаша айналды. Мне біреу. Екіншісі. Және жерге түскен кезде қазір қателескен жоқ. Қараңыздар. Артқа да алдыға да құлап кеткен жоқ. Аяқты сәл бүкті де міне тік тұрып арғарай. Тамаша. Сырғып кетті. Ендіше қазір ұпай сандарын көрейік. Міндетті түрде 80-ге бар, немесе одан асып кетуі де мүмкін. Қазір көрейік. 79,38 балла. Иә, 80-ге сәл жетпей қалған екен. Практически на 15 баллов она опередила немецкую фристайлистку. Да не, Александра Романовская болса бірінші орында қала бермек. Міне, үш үздік назарларыңызда. Александра Романовская, Любовь Никитина, Жанбота Алдабергенова. Ал Аяна жолдас болса 4-ші орын.